Ole taimi nei o le wala wina te tasi a ino ta whane. O whoina leo e tatuai le tua. E ale me Kāsia, Acacia Ridge Wesleyan Methodist Church of Australia. Mole e si fia no manu tapo eke no so, e suma persene au au le tatu Kāsia, Wesleyana Very Range Rigby, o io le a whai. Whapaiano le Kāsia. Governor members, a whai e se pese sama, ia po le Kāsia nawa, fōngane se walau te tasi ta wha. I le awa le whanau te walau le whanau tuai no suma a rewe wa whatu, se manu, al whatua, se pera, se mai. Sumaia, iluminei. Wala watu le wawhiawa whamida, ala pāma siok, sumaia iluminei ma whanau. Kalau whanau tina ia mele, Brighton, wale aina suma iluminei. A whiawa vane lei, Lossi, now, please come forward. Tō whaapuru matoka ma whaletua ia mai o fia, matoka ma le whanau suma iluminei. Waho au. Ta ape toso, tau si a tau mou toso su mai nune, male ai. Irene Wonki su mai nune. Esther Wonki ma whanau su mai nune. Tō whāpauli a te popo I tō Balosi Wonki, ma le tausi I a Rosaline, ma le aina suwa I nei. Ma leiva, Josh Whaniniva, Suna. Wala watu I suna I a whalamisione, revisione, Sumai Morei Marfanau. Sefo, Sione, Ansisione, Sumai Morei. Val, Senio, Greg, Senio, Sumai Morei. Faftai Brighton, Pam Brighton, Sumai Malay. Nancy, Tessa, Money to sell, please come forward. Peter, Sarah Peter, Malaika Susumai Mane. Benjamin, Sarah Peter, Susumai Mane. Esther Malfanau, 14, Obai Mane Fabolboli Safanau. Reverend Superintendent Rex Rupi, these are the government members of Acacia Ridge Wesleyan Methodist Church.